makakatanggap ka ng text message para malaman kung naaprubahan ito. Sakaling hindi ito maaprubahan, makakatanggap ka rin ng text message para ipaalam ang kulang na requirements, saka subukang mag-register ulit. Kung nakatanggap na ng kumpirmasyon, maaari nang pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center sa napiling schedule, dala ang QR code at ang mga isinumiteng requirements. Huwag kalimutang dumating sa itinakdang araw at oras ng iyong appointment. Pinapaalala rin na siguruhing may kumpirmadong schedule bago pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center para maiwasang magpabalik-balik. Simple at user-friendly ang pagpapa-appointment dito. Kaya huwag nang mangamba dahil sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center, tulong ay abot-kamay na. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Yes, 12 minutos na nakalabay, alas 9, 9:12. Kumusta iyo, mga kapatid? Ilabi na adton mga loyalista nira istasyon DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Adi na kita, pinakli na kita. Adi na kita hiton taramdan Sumat Istihanon. Magkakareunion kita kalarakan hini nga programa nga dayton alas 10 yana nga morning. Hiton Huwebes, Hunyo 11. Musta iyo? Ano iton iyo ginkakabisihan? Sige, updi kami niyo, samtang super okupado kamo, basta sugad ngani hini nga oras. Damo iton aton gintratrabaho, naarangkada kita, nakarasikas. Pagmalakahuman iton aton trabahoon, ilabi na pa daman iton aton dida mga kapatid nga iton ira mga trabahoon kinahanglan nira nabubulad hiton masirak, malanit nga adlaw. Upay naman la, ano, kon mga solar panel kit. Balitaw, ingat-ingat. Siring pa, Bisaya amping. Magpabilin kita nga hydrated, magdara kita hin, magbalon kita hin tubig. Ano kuno, ate, sugad han una an hungot? Mga tumbler na may tiyan na, mga my friend. Sadto itan panahon han aton mga kaapoy-apoyan. Pero nasiring man didi ha PAGASA, maglalakad daw gud iton aton temperatura, 27.4 to 34.3 degrees Celsius. Ano mait iton aton pag-abat, lapos pa hin 34 degrees sentigrado. Pero an maupay na la, nasiring liwat adton aton Weather Bureau, waray nira namomonitor nga low pressure area. Sana umuran bisan la talali para tumartaghom iton aton kapaligiran. Dugang nga pa-info, unahon naton, ano, adton pagtaga-weather para adton may mga lakad iyo. Hanging habagat, apektado adton western section hiton Northern Luzon. Tapos dinhi naman ha aton, upod kita han mga lugar ha Eastern Visayas nga localized thunderstorms iton weather system nga makakaapektar hiton aton weather, di ba? Pag nagdadalugdog, naglililinti, naglililipak, in danay damit hiya pinapadisan hin mga pag-uran. Ilocos Norte, Batanes and Babuyan Islands, southwest monsoon, hanging habagat, cloudy skies didto ha ira, ngan makaka-eksperyensya hin patsarak nga mga pag-uran, lakip pa adton mga pagdalugdog. Dinhi naman ha aton, ngan dida ha Metro Manila ngan iba pa nga parte hiton aton nasod, medyo maarom. Tapos, aada an posibilidad nga kita in maka-eksperyensya hin mga pagtarias, o di kaya mga pagdalugdog. Sana maupay iton panahon adton aton mga kapatid didto naman ha Mindanao, partikular na, ano, adton inabat han makusog nga pagbay-og, pagtay-og hiton yuta, siring pa adton mga Bisaya. Para mas magin madagmit iton pagpapadangat han mga bulig, ayuda, hadton aton gobyerno ngan hadton pribado nga sektor. Pirmi na la naton hira ig-upod, ano, hiton aton mga pag-ampo. Tapos, didi ha aton mga simbahan, pag nagpagkakamayda hin mga second collection, na pag-ayuda para han aton didto mga kabugtoan. Amo ta la kita, bisan la talagudsying. Anyways, maaram mait hi dear God kon ano iton Ibahakis naton, i-share. Okay, nasiring didi adno an pa-update han Sarangani Provincial Information Office, Sarangani earthquake update. Adton kumpirmado nga patay in 19. Tapos an nawawara in 12. Pinaka-latest ini nira nga pa-info dida adton ira FB page, ngan 114 adton nasamaran. Tapos an apektado nga pamilya sobra na hin 28,000. Tapos an mga pamilya nga adto hiton mga evacuation centers in naabot na hin 430, ngan an nahibang nga mga balay totally damaged in inabot na hin 831 and 3,807 naman adton partially damaged. Adi pa adton ira mantra, Sarangani stands together, every life matters, every family matters. Adton nasabi nga mga datos in adton surok hadto an PDRMC Consolidated Report nga gin-post naman dida adton Sarangani Provincial Information Office. Talaga basta linog sa itiya hit makakangingirhat nga mga force majeure. Mga pwersa hit naturalesa. Dinhi naman ha aton, 20 minutos na an nakalabay ha alas 9. So far, waray naman paabiso hin pagpareng han serbisyo elektrisidad. Uy, didto ha ira. Okay. Ha? BBM, sige, ngadto anay kita kan Kuya RV De Dios. Take it away, gwapo. Ibinababa ang ating pamahalaan. Nako, thank you, thank you. Maraming salamat. Magandang umaga. Good morning sa ating mga presidential scholar. At mabuti, papaliwanag ko lang, kaya kami nandito, tinitingnan namin dahil nagbukas ng eskwelahan, and we are looking to make sure that everything is going well. At nandito kayo ngayon, tawag sa inyo mga presidential scholar, dahil kayo ang naging beneficiary nung aming programa na ibinababa ang pondo sa ating mga local government. In your case, it is to the barangay. Ang ginawa natin, I'm sure nasabi rin sa inyo, but I will explain it again. Sa bawat barangay, nagbaba kami ng tig-200,000 piso for the barangay officials to use. But ang request lang namin sa mga barangay officials, yung kalahati nun, yung 100,000, mamili sila ng lima na scholar na tutulungan sa kanilang barangay. So, each scholar, out of five scholars, 100,000 ang kanilang budget, lima kada barangay, bawat barangay, lima ang napipiling scholar. Kayo yun. And that's why you have become the presidential scholars, because this is a fund that comes from us, from the Office of the President. We have designated it as the Socio-Civic Development Fund, Programs Fund. So, yan ang scheme, yan ang scheme natin. And ang sinabi lang namin ay mamili kayo yung mga estudyante na malapit nang magtapos. Pero baka hindi magtatapos dahil kulang sa pambayad, kailangan magtrabaho, whatever reason. Kung ano man, eh, patulungan natin para naman makapagtapos, magkaroon na ng diploma. And that's the way that we picked the presidential scholars. And so, that is the opportunity that we have provided for every barangay. So there are about 42,000 plus barangays in the Philippines. So, in the whole Philippines, gagawin namin ito sa buong Pilipinas. So, sa buong Pilipinas, over 200,000, there will be over 200,000 of you presidential scholars, which is so important. And the reason na sinasabi namin na napakahalaga nito ay lagi nating iniisip, hindi, alam na, ilang beses nyo nang narinig, ang kinabukasan ng ating bansa ay ang ating kabataan. Totoong-totoo yan. And we have seen it over and over and over again all the way throughout history. Kaya napakahalaga na kayo, pagdating ng panahon, at darating ang panahon, it will be sooner than you think. Akala ninyo matagal pa ito. It will be sooner than you think when it is time for you to be the ones to run this country. Kayo ang magpapatakbo ng Pilipinas. And I'm not talking about government alone. I'm talking in all the different sectors, in private business, in education, in government, in all the sectors, kayo na ang magpapatakbo. Kaya't napaka-importante na kayo ay handa na, na maganda na ang training ninyo, maganda na ang pinag-aralan ninyo. At ito ay biyaya talaga ito. Ang edukasyon ay biyaya na dahil it is a treasure. It is a wealth that you will never lose ever until the day you die. Yan ang talagang pinakaimportante rito. Kaya't mapakinabangan nyo sana ang tulong na binibigay namin para kayo ay maging handa pagdating ng panahon. At alam naman natin, kapag kayo'y may magandang pinag-aralan, malaking tulong ito sa inyong pamumuhay, sa mga sarili ninyo, sa pamilya ninyo, sa komunidad ninyo, at sa ganung paraan, sa buong Pilipinas. Kaya't huwag niyong kakalimutan gaano kahalaga ang edukasyon. Huwag niyong kakalimutan, kaya't mag-aral kayo na mabuti, pagtiyagaan ninyo talaga. Dahil ito ay kayamanan na maibibigay namin sa inyo na hindi na makukuha sa inyo, hindi na malulusaw yan, hindi na maaagaw yan. Wala nang pwedeng magnakaw sa inyo niyan. Habang buhay ninyo, araw-araw ninyo magpapasalamat na nagkaroon kayo ng magandang edukasyon. So, work hard, study hard, and magkita tayo pag may hawak na kayong diploma. Okay, thank you. Maraming salamat po. 25 minutos na an nakalabay ha alas 9. Thanks much, RV. Nakadto an aton presidente ha San Juan City, didto ini ha Metro Manila, ini sa didto nga eskwelahan. Yes, iya gin-istorya naton na presidente, ini yana nga mapaso-paso pa nga programa, sa adton mga programa nga iginapapatuman han gobyerno nasyonal adton presidential scholars. Tanan po hin, ano, sa, ginsabi naton presidente, tanan nga mga barangay hiton bug-os nga Pilipinas. So, damo la ay in kay dinhi la ha aton nga syudad han Borongan, 61. Dinhi naman ha probinsya han Eastern Samar, haros, ano, 500. Ginsabi adto ni Kuya Jemar Gadol ka klub dida hadton ira pagprograma han Miyerkules han alas 4. So, damo man in, ginsabi naton presidente nga adton mga barangay in ma-receive hin 200,000 pesos. 100,000 iga-alokar para ngada hadton mga estudyante hadton ira barangay. And another 100,000 pesos hi barangay na adton magdesisyon kon tipaunan o ini gagamiton. Base ni aton hini na pagkipagsumpayan naton hiton sugad didi ha Liga ng mga Barangay. O, kay may mahini mga pagsurundan, guidelines in para ini nga presidential scholars ngada hadton mga estudyante nga manggragraduar dida naman ha tagsa-tagsa nga barangay. Tapos, por lo menos lima nga estudyante. Tapos, lima, hira an magbibinahin, ano, hadton 100,000 pesos nga ayuda para ma-sureness, di ba? Pag harani na kita pumasok, gidadamui it ita requirement. Bisan kon libre ita tertiary education, yana tipasok ka, gidadamui it mga Umpisa la hin magsasubmitar ka hita ira mga dissertation or thesis, mga research. Dako it ira ginagastuhan, preparasyon la hita pagpaso. Asya it nga hira iton pinipili. Ila da man kamo uba adton mga iba pa nga mga estudyante, limahin po hiya nga mga ting manmamaso. Adton yana nga nagpaka-enroll. Tapos kun dida han barangay, labi na adton gudti nga mga barangay, kun diri maabot hin lima adton ira mga graduating nga mga estudyante, pwede an diha third year. Para mabuligan da mahiray it pagpapadayon hadton ira pag-school. Tapos kay bulig maini, mano gobyerno, at maaram naman kita hit nga diri it agad-agad, diri it nga sulhi napalit kita hin kamatis sa merkado. Damo it requirement. So adton, yun, oh, nanahatag pa hi presidente ta didto nga picture hin mga school supplies ngada hadton mga patata. Maupay didto it kakuy pure hit mga bata, nagpakapungos. Nanmarigo man gud ini hira. Balita, oo, okay ka mapaso yana. Ay, naparigo na bubo kita, haros diri na naton karuyag nga umudeng hit pagparigo. Pero tipid-tipid hit tubig. Oo. And asya it hiya, may-ada hit mga requirement nga dapat tumanon han mga barangay. Asya it nga upod it yana hit ginkakabisihan hiton aton mga barangay official, it nga mga requisitos para makakarawat an barangay han nasabi nga ayuda ngadto naman han ginpapahinguran nga mga benepisyaryo dida hita ira tagsa-tagsa nga barangay. Ngan adton mga requisitos hit, ano at nga mga requirements, lakipuyan han gin-iristoryahan. So, I think dida pa hit iba pa nga mga Liga ng mga Barangay meeting, upod at han gin-iristoryahan kay didi ha amon, yana pa da mait, hirani na adton deadline hit kay pinaniniguruhan ni national government nga mahi-download na in nga mga munar nga nagsugad in ha aton ha Eastern Samar, ida-download in ha provincial government. So, adton mga kabaranggayan dinhi at magsasubmitar it hira han mga requisitos. Thanks much. Ini naman nga ayuda tikang naman adton national government ngada hadton mga kabaranggayan ha bug-os nga nasod. Samtang 31 minutos na nakalabay alas 9, may-ada nim pahinumdom dida, Kuya RV? Sige, ngadto la anay kita, ila pinapadama in nga iya special delivery. Sana all. Maria Jose? Is that box really mine? Surprise! Why are you inside the box? There's nothing I won't do for you. Just like Pag-IBIG Fund Multi-Purpose Loan. The loan for your business, tuition, personal needs, and more. Borrow up to 90% of your savings. No processing fee and get fast approval. So you should apply now for the Pag-IBIG Fund MPL via Virtual Pag-IBIG! Pag-IBIG Fund, solid kaban! Oh, ayun na! Ayun na ang paborito nating Mars! Oh, oh, oh. Eto ka na nga. Yung anak ni Aling Maria. Naku, maghapon, naka-computer. Naku, tumaas na siguro ang kuryente nila. Naku, hindi pa nagtatanggal ang saksak pagkatapos yung batang. Ay, naku, Mars. Pag hindi talaga ginagamit, bunot sa saksakan. Kahit naka-standby, may konsumo pa rin yan. Maliit man yan per hour. Pero pag pinatagal mo, lalaki din electricity bill mo. Kaya small steps, mga Mars. Pero pag pinagsama-sama mo, bawas bill mo. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. publiko. Tags much, genuine, Gwapo RV de Dios. Siring pa ni Nanay Myrna, musta you? Ipara ngada adto na mga concessionaires han Borongan Water District, sugad man liwat iton mga member consumer iton SMLCO, dara nga buwas in magseselebrar kita haton Araw ng Kalayaan, malaya ba kita? Economically, ambot nga haw. Sige, magseselebrar kita, ano, buwas hiton ikapira, Kuya Bidon, ika-128 nga Independence Day celebration. Salit waray mga pasok it buhatan ni Mano Gobyerno. Diri kami upod, ano, Kuya RV. Kita la it igsi-CDO. Sige na, papasabot adton SMLCO, adton may mga kabaraydan, tibayad adton electric bill, nga didto na kamo magbayad hit ira remittance partners. Oo. Tapos, an mga super techies, sugad didi kan Ate Daisy, pa-GCash na la in hira hi Kuya RV. Sugad may Kuya Kurt, GCash na it ira pagbabayad. Ngan sugad man hadton mga konsumidor liwat hit BWD. Sige, mag-GCash na kami pagbayad. Pinaagi GCash it iyo pagbayad. Uy, techie na ha iton aton liwat mga kapatid, the BWD. Pwede ka liwat. Pwede liwat adton mga water concessionaires han BWD magbayad hadton ira water bills, pinaagi adton GCash. Kasi buwas, waray man pasok. Kay Independence Day, ika-128 nga aton pagtigaman, pagselebrar, pagsalin-urog hiton Araw ng Kalayaan nga may-ada tema, Kalayaan, Kinabukasan, Kasaysayan. Pinasadahan naton adton Borongan City Tourism Office and City Info. Waray pa nira didto igin-anunsyo nga aktibidad. Kasumpay naman hiton paki-join liwat hiton LGU Borongan hit kanan buwas nga selebrasyon hiton ika-128 nga Independence Day. Usually, agap iton nga nag-start. Adi iton an aton mga men in uniform. Sadto han pinangungunahan liwat ini hadton aton mga kag-anak, adton mga beterano, tapos mga local officials. Uy, oo, magagarnatsa ini hadton aton mga kapatid han LGU, magpaka-Filipiniana ini. Dara no, my friend, adton ka ha, kun ano it alams na. Tapos nagkakamay-ada hini nalaputay nga programa, didi naman ha Mayor Luis Capito Cultural Stage, syempre, ada adton paghalad hin bukad. Ngadi naman, ano, hiton may flag pole hiton LGU Borongan didi hit bungsaran hiton City Hall building. So, magin masuna daman it sirak ni Mister Sun. Buwas talaga kuno kayo, ha? Malilito ini, dear God. May nag-aampo hin masirak, masuna nga sirak ni Mister Sun. Iba naman nag-aampo nga umuran, bisan la talali. Para mabisigan an mga tanom. Pero nasiring man it PAGASA asya na in nga aton na na-experiensyahan nga dry spell. Kumbaga, kon ikukumparar han normal nga mga pa-amount adton rainfall, medyo maubos-ubos kita hin talali, diri sugad adton unob nga kadamuon hin uran nga ginubuga hadton kalangitan. Adjust, adjust na, adjust, adjust na la kita. Magpabilin nga resilient. Ngan, speaking of pagtaga mga selebrasyon, didi ha amon nga syudad han Borongan, base adton aton pagsudoy-sudoy hin mga buhatan didi naman ha lokal nga pamunuan han syudad, kasumpay iton amon pagtigaman hiton ika-19 nga charter nga selebrasyon, it katungtungan hito, di ba? Parehas dida kanda Ate Mikay ha Baybay City, kay didrungan da man kami hini adto han Borongan, Baybay City, Catbalogan City, han Pagigian syudad. So, magsiselebrar kami hini hiton an mga lokal nga pamunuan hadton ika-19 nga charter selebrasyon. So, didi ha amon, dida hit katungtungan hin selebrasyon, June 20, so that's a Saturday. Adton mga nagtuturoy hin trabaho naton nga mga kapatid. Pwede hadton pagbubuhaton nga serbisyo caravan adton job fair. Siyempre, pangungunahan ini adton naton mga kapatid han PESO, Public Employment Service Office, sa syudad han Borongan, nga kakilabas adton aton napakig-iristorya didi adton staff ni Ate Bianca, hiton aton PESO manager, may-ada na pira nga mga employers nga nagtuturoy hin trabaho ngadto ha langyaw an ma-join. So, pwede ka mag-job hopping, dida naman ini hiton 20. Yes, labot la da mahit, ano, iton. May liwat, importante yana nga activity adton PESO, iton ito yung pre-employment readiness workshop. Adi yana gindudumara ha Mayor's Conference Room. Kaduha na ini nga ligada, han uro-una nga semana nagkamay-ada liwat hini sugad nga aktibidad. Uy, pwede pa kam humabol. Adtong wara pa karehistro, welcome na welcome kam. Adtong mga young ones, an mga nagtuturoy hin trabaho para in ha iyo, para magiyahan kam. Bisan naman la dida hiton aton paghihimo hiton aton resume, hiton aton curriculum vitae, kon diin aton iginlalagidgid hiton aton mga impormasyon. Pagtaga-edukasyon, diin kita panggraduar, ano iton aton mga talento, mga skills. So, nga pwede naton igdasig ngada hiton aton mga future nga mga employer. Importante kaya yan. Bisan la iton tipunan o kita nga maatubang hin aton gin-interview, bisan la iton aton tindig tiyan. Balitaw la kipit didto hit ig-share ha iyo. So, pwede ka humabol. Bisan kon 41 minutes na nakalabay alas 9. Whole day po in hiya nga aktibidad. Komo iton numero uno man gud nga trabahoon hiton PESO, bakyang ini hira hiton DOLE, Department of Labor and Employment, hit pagtaga-job facilitation. So, asya it, dida hiton katungtungan hit pag-birthday hit lokal nga pamunuan han syudad han Borongan o hiton syudad han Borongan hiton ika-19 nga pagigin syudad o ika-19th Charter Day nga selebrasyon in magkakamay-ada hin job fair. O pwede dida hit pagtaga-serbisyo caravan. Adi adton pwesto han job fair, ada hira hit bungsaran hiton City Hall. Pagkina, damo na adton nag-signify nga mga employers, mga agencies, hin pag-join para han ira gin-o-offer nga mga trabaho ngadto ha langyaw. Anytime soon, igpo-post po yan dida naman hiton PESO Borongan City nga FB page. Sada pa naton, balikan ta hi Presidente. Marcos Jr. Maraming, maraming salamat sa ating DepEd Secretary, Secretary Sonny Angara, sa kanyang pagpakilala. At good morning, boys and girls! Mabuti kayo, sabi ko, nung namimigay ako nitong tablet, sabi ko, eh, nung ano, anong grade kayo? Anong grade kayo? Kayo? Anong grade kayo? Grade 5. Grade 10 na. Aba, eh, nung nakatira pa kami dito sa San Juan, wala kami mga tablet, ah. Bakit ngayon mabuti pa kayo? Pero napakahalaga niyan, and very important. At dahil kailangan talaga na ang edukasyon natin ay pagandahin natin ang sektor ng edukasyon para sa ating mga kabataan. Ngunit ang una na dapat nating tugunan para maging maganda ang sistema nating edukasyon ay ang tulong na ibinibigay natin sa mga guro. Dahil alam naman natin na nasa kamay ng ating mga guro ang kagandahan ng ating education system. In other words, kung ang kabataan ay ang pag-asa ng bayan, nasa kamay ng ating mga guro ang pag-asa at ang kinabukasan ng buong Pilipinas. Kaya tayo, lahat po ng tulong, mga teacher natin, lahat po ng tulong na maaari naming ibigay, binigay na po natin, ibibigay pa rin natin yung mga teachers allowance na for the last 2 years na i-release na natin lahat. At yun din, yung kumuha pa tayo, dinagdagan natin ang teacher natin. At yung mga guro ay ang pinangako ko nung nakaraang taon, nung nakaraang SONA, ay walang magreretiro na Teacher 1 mula ngayon. Kaya na-promote na ang ating mga guro. Sa ating mga kabataan, ay gamitin ninyo lahat itong mga dala namin at lahat ng tulong na binibigay natin sa ating mga presidential scholars, pagbutihan ninyo. At ito, ang kagaya po, nandun po yung mga ibang presidential scholar, nakausap ko, ay sinabi ko sa kanila, ay mapakinabangan nila yung ating scholarship na fund na binigay sa kanila upang sila ay maging handa pagdating ng panahon na sila na ang mga leader ng ating bansa, ng leader na sa gobyerno, leader sa negosyo, leader sa lahat ng bagay. Sila na rin ang magiging teacher, sila, lahat ng bagay ay kailangan handa na ang ating kabataan. And that's why binibigyan natin, tinutugunan natin ng husto, binibigyan natin ng diin na pagandahin ang educational system. Ngunit, alam ko naman, dahil ito ang ginawa po natin dito ay nagtulungan ang national government at saka ang local government. At maraming magagawa ang local government at national government kapag nagsasama, magandang coordination ng national government at saka local government. Eh, ngunit dito lang yata sa San Juan, nakita ko lahat ng public school na estudyante may rubber shoes. Meron mga, yung iba may tablet, pero ngayon lang ako nakita may rubber shoes at saka yung hard hat. Kaya congratulations sa ating mga local officials sa kanilang magandang trabaho at sa kanilang pagtugon sa education, pagtugon sa ating mga estudyante, sa ating mga guro, upang pagandahin ang ating educational system para tayo lahat ay handa para sa kinabukasan, na magandang kinabukasan para sa ating minamahal na Pilipinas. Kaya, boys and girls, enjoy your new toys, pero hindi lang laruan yan. Malaking maitutulong yan para sa inyong pag-aaral. Kaya yung isang bata, tinatanong kung wala pa yung, hindi pa niya, hinahanap niya yung password. O, bibigay sa inyo yung password, huwag kayong mag-alala. Kung hindi pa kayo nakapaglagay ng password, tuturuan kayo kung paano mamili kayo. Isipin na ninyo kung ano yung ilalagay ninyong password. Yung madali ninyong maalala. Para hindi niyo makalimutan. Pero huwag niyo ipapakita doon sa iba kasi bubuksan nila kung ano-ano ilalagay doon sa tablet ninyo. Alam na ninyo yun. Mas kabisado ninyo yan kaysa sa amin. Eh, sanay na sanay kayo dyan. Kaya gamitin ninyo ng mabuti. At mag-aral kayong mabuti para maganda ang kinabukasan ninyo, para maganda ang kinabukasan ng mga pamilya ninyo, para maganda ang kinabukasan ng ating bansa. Nasa kamay po ninyong lahat. Boys and girls, thank you very much and study hard. Be good. Follow your teacher and be happy. Thank you. Maraming salamat po, mahal na Pangulo. Ni, nagrurugyaw didto, Kuya RV, sana all. An mga patata didto at San Juan ha Pinaglabanan Elementary School. Nagdistribuar adto an aton gobyerno, ha pangunguna siyempre an aton presidente, hin educational materials ngadto han mga estudyante han nasabing elementary school. San Juan Pinaglabanan Elementary School, San Juan City. Tablet an ipinanhatag nga diri nga tablitas nga kuan. Paracetamol. Kuan it hiya, gadget. Pamadako it hiya it cellphone. Parehas it gamit. Pwede didto makapagpindot-pindot an aton mga chikiting. Makaapuyar la hira kan Mister Google via internet. Suwak, masu-surf na nira adton mga impormasyon nga ira ginbibiling, gintuturoy. Kay asya na it siya na hita pag-estudyo, pag-aram, gamit na iton gadget. Oo. Diri na la, ano, Kuya RV, lapis and paper. Upod na adton ini na nga mga gadget, mobile phones, may na didto napakiana adton password. So, may pa didto libre nga internet connectivity. Alang dida may tigagamitan nga mga gadget, hin waray da may internet connectivity. Di ba, adton pananglitan sugad gin-attenderan namon nga convergence meeting with Ate Ruth didi ha Borongan City Schools Division. Bisan kon may-ada polisiya na hi DepEd nga diri pwede ita no cellphone nga paggamit samtang nagklaklase, pero pwede hiya gamiton kon an paggamit ni chikiting ni young ones in pagtaga-instructional materials. Diri nga lunlun la didto nga igsu-surf ha internet. So, kinahanglan it siya ni pag-research an aton mga patata. Di ba, may-ada man nga mga gintututdo hi ma'am. Nga pinaagi na hiton internet, gin-upload adton mga educational materials. Tapos, in kinakawing naman may link nga gin-provide, ano, adton aton teacher. Pero paano hi chikiting dida makaka-access hiton kun waray niya gamit, ma-cellphone man o sugad to adton tablet? Ay, mas okay ini iton tablet. Mas conducive ito na pag-research. Di sugad iton cellphone, mas mawada kasi didto an imo mga pagpipindot-pindot. Masiluwag it screen. Ano to, ano tugon han aton presidente ngada han mga young ones? Gamiton ninto ay ini naman nga bulig ni Mano Gobyerno, tapos sumunod, ha, han mga teacher. Mag-aral nang mabuti. Oh, and be happy. Sige, may pa kita 9 minutos antes han alas 10. Balitaw kay buwas, in magseselebrar kita hadton ika-128 nga Independence Day, salit waray mga pasok hita mga buhatan ni Mano Gobyerno, bisan pa ngani adto na pribado, oo, nga mga buhatan, sugad han Esamelco, tapos an aton water district, iba man water district. In, uy, diri it hiya, kay ha ilarom it hiya hiton LWUA, Local Water Utilities Administration. Parehas it ha aton, ha ilarom it buhatan ni Mano Presidente. So, an mga may-ada kabaraydan, water bills, electric bills, an electric bills, pwede ka magbayad hiton remittance partners, hiton ni aton kooperatiba, Esamelco, tapos pwede naman GCash, sugad kanda Ate Daisy and Kuya RV. Pag-GCash, GCash na it ira mga pagbabayad. Sugad nira ka mga katayki. Tapos, sa water district naman, pwede naman hiton GCash it iyo pagbayad. Kay niya abiso an water district nga bisan la usa ka bulan nga diri kita makaatap han pagbayad han aton mga kabaraydan. Diretso na. Desko, disconnection. Ay, mga ni Gamay kuno it aton naawas nga tubig. Iyay, ala. Question ba man ba, uta hit pagpaputol na la daman, pagpadiskonneksyon, kay han uro-una pa nga tuig, pag-abot han sugad hini nga mga bulan. Hunyo, Hulyo, pag-abot han Hulyo, as in, waray na talaga awas. Mabayad ka han Agosto, binayad nim adton minimum nga kabaraydan nga 210, tapos zero naman adton rinehistro nga im konsumo. Kay waray man ngani awas bisan usa ka turo. Maano nim, subong way paputol. Asa na la ginpalangga adton aton hand pump. Ngadi kita, ano, adton mga pira nga aktibidad nga pagbubuhaton hit lokal nga pamunuan, makasumpay hiton aman didi pagtigaman hiton ika-19 nga pagsalin-urog han pagigin syudad han Borongan o Charter Celebration. Dida hiton katungtungan, June 20, that's a Saturday, may ikakasa nga serbisyo caravan an LGU Borongan, usa na hini. An magkalain-lain nga mga buhatan didi ha lokal nga pamunuan, ira ini igpapaangbit adton ira mga iginhahatag nga mga serbisyo. Pananglitan sugad hiton Public Employment Service Office nga natukahan ini, partner ini hiton DOLE, Department of Labor and Employment, hiton pagtaga-facilitation, pagpasilitar hiton mga panarabahoan. So, magkakamay-ada kami didi hin job fair. Dali la in para han mga Boronganon ha, para hiton mga interesado hin pag-join. So, dida ini hit Abaynte, ada hit bungsaran hit City Hall building. Pagkayana, damo na nga mga employers, mga agency, adton, iton mga recruitment agency, adton ma-join para hin mga panarabahoan ngadto ha langyaw. Ngan sugad man, an mga lokal nga panarabahoan, dinhi naman ha aton ha Borongan, Eastern Samar. So, pagbisita na la kam, pag-join, o di kaya pwede naman kam mag-aro hin pasiuna nga mga impormasyon didi naman ha Public Employment Service Office o dida hit ira daman FB page. Anytime soon, siring ni Ate Cha, hira po in magpo-post han mga tukib nga impormasyon kasumpay hini. Pero ha pagkayana, damo na mga employers adto nag-signify hadton ira ka interesado pagkiisa hini naman nga job fair. Tapos, adton aton liwat mga kasugbong han City Civil Registry, adton ira naman pwesto, maghahandong, may magtutukod hin giant nga handong. LGU Borongan, didi ta bakante dida nga espasyo. An anay gud hadton RVM Sisters nga napalit na han LGU Borongan, dida po iga-asintar daman in giant nga handong para hadton serbisyo caravan, ngan usa hini hadton mga buhatan han LGU an ma-join, adton aton mga kasugbong han City Civil Registry, an buhatan ni Ate Malu, Maria Luisa Sol III, so adton ira mga serbisyo nga iginpapaangbit, o, sugad hadton birth registration, late birth registration. An magpaparehistro naton dida nga mga kapatid. Libre po ini hiya para han mga Boronganon. Sugad man adton mga ipinanganak didto naman ha iba nga mga lugar, tapos hanhi na kam ha Borongan, pwede liwat iton magpasilitar an aton mga kasugbong han City Civil Registry. Ilabi na nga adi ha, nag-entrada na han klase, kon ma-school na hi Nonoy, hi Baying, usa po hit mga ginaaro adton live birth certificate. Pero ginklaro adto ha, dida hadton convergence meeting nga kon diri man makompleto adton aton mga patata hadton mga requirements sa pag-enroll, kinahanglan hira i-enroll temporaryo. Waray, diri tatagdon, tanan welcome adton aton mga chikiting. Tikang pag-ano ini, pagruhaduha para han aton dida mga kag-anak, kadto kam hita mga eskwelahan. Pakipag-istoryahi niyo iton aton mga teacher, mga school head. Basta, tanan kakarawten, apisar nga bisan diri pa kompleto hit mga requirements. To follow na it nga mga requirements, temporaryo nga enroll adton aton mga patata. So, labot pa hadto nga mga serbisyo, ita pagtaga late registration, birth registration. Kon may-ada ka mga pamakiana, may mga igsasayod, kon tipaunan-o it nakukuha nga mga kapapilan nga igin, mga dokumento nga igin-i-issue, ipinaagi hiton mga civil registry nga mga buhatan, andam liwat pag-share hin mga impormasyon adton aton mga kasugbong han City Civil Registry Office hiton LGU Borongan, pamuno niyo Ate Malu Maria Luisa Asol III. Uy, 1 minuto na la. Maalas 10 na, so hinay-hinay na kita nga mga salibagyo para han may mga lakad iyo, ha? Bisan kon gintanggal na it ginsuspenso, gintanggal, ginsuspend anay hadto an PAGASA, adton ira pagpapaanunsyo han pagtaga heat index. Kay inaabat ta mait hiton aton lawas, it kamapaso. Mag-ingat-ingat kita ha, an may mga trabahoon ha gawas, nga diri malilikyan, iton aton pag-agtong ha ilarom hiton mapaso nga sirak ni Mister Sun, magin mabinantayanan kita, pagkalo kita, pagsadok, pagpinunyos, pagbalon hin tubig. Ngan, kita daman kita damit pag-inor-or hit pag-inugtungon. Sirong daman kit, kay ito, usa la damain nga aton lawas. Kinahanglan naton ampingan palanggaon. So, dinhi la anay kita maghinay-hinay hin pagsalibagyo. Thanks much adton aton mga kasugbong han RTV. Radio Television Malacañang. Adton mga iginapadangat, igin-share nga pag-cover hadton aktibidad nga ginatambungan han yana nga adlaw han aton presidente, adton iya pagkadto ha Pinaglabanan Elementary School ha siyudad han San Juan. Nagdistribuar po hiya hin, pinangunahan niyan pagdistribuar hin mga education materials. Diri pa daman haya-haya. Usa na dinhi adton tablet. Diri an tablet ha nga tinutumar, ano hiya, electronic gadget. Gamit hiton aton mga patata hiton pagre-research, pag-aapuyar kan Mister Google via internet. Ngan an pagsayod liwat han aton presidente hiton nga presidential scholars nga paghatag hadton gobyerno nasyonal hin pondo ngada han mga kabaranggayan. Nga siya niya na liwat it ginkakabisihan hiton aton mga barangay council adton pag-akomplisar han ginkikinahanglan nga mga requisitos. Otherwise, pag di hira maka-accomplish, posible may, pero ira ginpapaniguruhan na para makabenepisyo an mga hintetengdan nga mga benepisyaryo adton mga ting graduating nga mga estudyante. Kon kulang hin ting an mga gudtikse nga mga barangay, may isa didi ha amon barangay, siyudad han Borongan nga tutulo la adton graduating ha iya barangay. So, pwede adton third year nga mga college students. Bulig ini ni Mano Gobyerno para maibsan an ginaabaga adton aton mga kag-anak ha pagpapaeskwela hadton ira mga chikiting para ma-sureness nga magpapakatangpos, aayudahan an mga pamilya nga por lo menos makatangpos adton ira mga anak ha pag-eskwela. Sana tuloy-tuloy in. PBBM, diri la yana. Ina na ram. Sa balita Kamaupay naman daman ini hiya nga ginpapahinguran. Diri sa, waray sama iton kuan naton national government, labi pa adton aton mga LGUs in mag-i-invest ngada hadton edukasyon hadton aton mga young ones. Kay diri la ini hira pag, ano ini, tuo pa ni Dr. Jose Rizal hira in pag-asa ng bayan para matalagang maasahan, kinahanglan talaga hira buligan. Kahalahu, ha ngaran po hiton amon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef T Cudes, ngan an aton didi super taking nga engineer, you Kuya RV de Dios, genuine, guwapo, favoritism ni Nanay Myrna. Pinalanggaon nga papa ni Bibi Landon. Ate Sok po, makaisa pa namon pag-imbitar ha iyo han aton pagreunion na sumat istihanon, syempre, dinhi la po hiton iyo estasyon, DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Take it away, RV. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas.